Karselang bagsakan sarong LGBT member gikan Ragay, Camarines Sur matapos na ireklamo kan sa iyang dating nakarelasyon huli sa subuot na pagpapatakot kaini sa dati kaining karelasyon na ipapalakop kan sospek ang sa indang masaselan na litrato as in video. Sa entrapment operation na pigkondusir alas 6 nin bangi ka nakaaging Lunes, Abril 24, kan pinagsararong puwersa kan Naga City as in Camarines Sur Anti-Cybercrime Response Team as in personalized kan Lupi MPS daine nakadulag pa ang sospek. Sigun kay Police Captain Angelo Babagay, team leader ka Naga Camsur Response Team, Enero ngunya na taon ka naging magkarelasyon ang ambos lados. Sa Manila nagtatrabaho ang sospek, mantang estudyante sa Banwaan kan lupi ang biktima. Kaya long distance relationship o LDR daan ambos lados. Alagad huli sa day pagkakasinabutan, nakipagbulag na subot ang biktima. Alagad ini ang day maako kan sospek. Ito po ay ano ito, yung nagkakilala ito dalawa sa online, ay nagpalitan ng mga picture. No? Dugang panibabagay, labing takot asin kasupgan ang pigdara kaini sa biktima matapos na ipadara subuot kan sospek ang mga masisela na litrato sa pamilya kan biktima. So, ang ano nga niya, na kung dahil makikipaghilingan ining nagre-reklamo sa iya, padagos niyang magsesend. Nakapag-send na siya ng mga picture, digdi sa picture kay ining nagre-reklamo, sa mga tugang, sa magurang, yun na, talagang nakapag-send na siya ng mga nude picture. Sa presente, nasa kustodiya na kan otoridad ang sospek as sinahampang sa kasong pagbalgar sa anti-cybercrime law. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.